ӵукнаен! Студиын Татьяна Трофимова. Ужзэ мытэ «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош кутскоме эфирмес котьку сямен иворъёс бордысен. Элькун школаосын дышетскем егитъёс пӧлысь 67-ез ӟуч кылъя ЕГЭ эскеронъёсты ортчыны ӧз быгаты. Соос пӧлысь 54-ез, нылъёс но пиос, туэ 11 классэз йылпумъяло. Та дышетскисьёслэн вань на луонлыксы ватсам нуналэ экзамен сётыны. Но нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтоно ке, оглом урод дунъет сётыны уг луы, шуо дышетонъя министерствоын. Йылпумъянъёс ортчем арен ӵошатыса, трослы пӧртэм ӧвӧл. Шаерын дышетскись пиналъёс пӧлысь 16-ез ӟуч кылъя 100 балл люканы быгатӥзы. Озьы ик вылӥ балл басьтӥзы куать егитъёс информатика тодметъя, одӥг мурт биология, вить нылъёс но пиос история предметъёсъя. Ортчем арез тодэ ваёно ке, миым витьёс ӧй вал биология но история тодметъёсъя. Но соин ӵош вань кык басьтэмъёс но. Информатикая 23 мурт, биологияя 54, историяя 80. Кин ке соглаш ӧвӧл ке отметкаеныз, кык нунал ӵоже заявление сётыны луонлык вань конфликтной комиссие. Нош толон пиналъёс ЕГЭ сётӥзы химия но обществознание предметъёсъя. Берлозэ тодметэз быръизы тужгес но трос выпускникъёс, 4400 мурт. ЕГЭ йылпумъяськоз 13-тӥ инвожое. Та нуналэ егитъёс тодон-валанъёссэс возьматозы география но литература тодметъёсъя. Шумпоттӥсь ивор нылпи ваены шугъяськись кузпалъёс понна. Ижкарын усьтӥськиз кышномуртъёслы секытэн луыны юрттӥсь экоцентр. Сое возьмазы 800 пала семьяос. Центр интыяськемын нырысетӥ элькун больницалэн юртаз. Толон отчы вуылӥз элькунлэн азьмуртэз. Лабораториын ужалозы кык эмбриологъёс. Шутэтскон нуналъёслы центр уз ворсаськылы. Али ужало ни тямыс кышномуртъёсын. Соос эмпрепаратъёс басьто, УЗИ мониторинг ортчыто. Нош арня пумын кыкез соос пӧлысь пункцие ӧтемын луозы. Валамон, та центр туж кулэ. Талэсь азьло семьяос палэнысь эмъюртъёсы вазиськылӥзы. Квота вал 150 кышномуртлы. Шаерысь центрлы луыса, лыдпус кык поллы йылэтэмын луоз. Туннэ Удмуртиысь 17 процентэз семьяос уг быгато пинал ваены. 800-эз соос пӧлысь ЭКО процедурае гожтӥськизы ини. Семья темаез азьланьтыса. Туннэ приёмной семьяосы нылпи юртъёсысь басьтэм 400-лэсь ятыр пиналъёс будо. Соосты, анайёсты но атайёсты, нылъёсты но пиосты огазеяз «Семья» фестиваль. Анай-атайёс ӧнерчиосын кенешо. Кылсярысь, психологъёслы вӧсь юанъёссэс сёто. Нош пиналъёс зоопаркын улӥсьёсын тодматско. Лысковъёс 16 пиналъёсты будэто. Фестивале лыктӥзы куинез, ӵапак таосыз шергес экскурсиосы потазы. Соин ик семьяен ортчем кенеш бере покчиоссэс келязы. Нош атайзы приёмной семьяосын ужась «Берег» центрысь ӧнерчиос доры вазиськиз. Татысь психологъёс огшоры нуналъёсы но дун тырытэк консультациос ортчыто. Но ӧнерчиос доры лыктыны нимысьтыз дыр висъяно, нош со ӵемысь уг луы. Таӵе фестиваль туэ элькунын нырысьсэ ортчиз. Кулэлыкез валамон, мурт пиналъёсты басьтэм семьяосты сӥлы карон но ог-огенызы пумиськыны луонлык кылдытоно. Туннэ со шаерын 189 ини. Устоосты, эмчиосты но лэсьтӥськисьёсты, механикъёсты но трактористъёсты, слесарьёсты но скал кыскисьёсты сӥлы каризы элькун азьмуртлэн резиденцияз. Приёме вуылӥзы ас удысазы 20 пала усто ӧнерчиос. Ваньзэ соосты огазеяз одӥг муг, соосты данъязы кун наградаосын. Данъям муртъёс пӧлын Балезино ёросысь «Путь к коммунизму» гурт возёсысь механизатор Василий Максимов. Солэн тыршемезлы луыса, эштос уйпал ёросъёс пӧлын азьветлӥсез луэ. Трактореныз турын но ваёз, пудоез но сюдоз, сюресъёсты но тазатоз, гыроз-кизёз. Василий Максимов котькытчы вуттӥське. 4:30 встаёшь, дома скотину накормил и бегом на работу. Тазьы котькуд нунал. Василий Максимов 20 ар ини Балезино ёросысь «Путь к коммунизму» эштосын механизатор луыса тырше. Уж дураз гажано адями. Возёслэн кивалтӥсез но Василий Максимовлы нимтулын гинэ вазиське. Ачиз механизатор сямызъя лякыт но востэм, ас ужзэ тодэ. Ӵапак али пудоослы сиён дасян вакыт, но возёсын котькыӵе дыре гурт уж тырмыт. Силос грузить карисько, турын грузить карисько, миксерить карисько. Сюрес толалтэ, сюрес сузясько, тань таӵе дыръя тоже всё сюресъёсты бетонкаос ваньзэ всё мынам сузяно. А так всё сиёнэн полностью ми вуриськом трактористъёсын. Аслэсьтым ужме мукетыныз уг вошты, мылкыдзэ усьтэ Василий. Уен-нуналэн фермаын. Элькунмылэн азьмуртэз данъялоз шуыса ӧз ик малпа. Мон, мынам малпанэ но ӧй вал, что мыным мар ке мед сётозы или мар. Ну, грамота сёто, мар, ну, ладно, мар, умой. Вроде сётӥзы дак, значит, ужасько, марасько. Уж бере механизатор семьяез доры дыртэ, сюлэмзэ шумпоттэ яратоно внучкаез. Гужем вакыт ваньмон дыр ичи, соин буш дыр луэ ке, внучкаеныз шудэ. Ужез но семьяез люкыны уг луы, вера Василий. Вань шумпотонэз, куректонэз кинлы вералод? Нош та ужтэк улонме уг адӟиськы, шуэ со. Нош наградаез «За заслуги перед Отечеством» орден ужамезлы дунъет сётэм. Надежда Николаева, Вероника Ваулина, Елена Лебедева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 12-тӥ инвожое, Россилэн нуналаз, шаерамы вань городъёсын но 14 ёросъёсын ортчись ужрадъёсын сюрс пала полицейскойёс ужалозы. Соослы юрттозы кун луисьтэм ёзысъёсысь ӧнерчиос но калык дружинникъёс. Дасяськон уж мытэмын ни. Кылсярысь, терроризмен герӟаськем шугадӟонъёсты алон вылысь Ижкарын азьвыл ик эскеронъёс нимысьтыз дасям пуныосты уже кутыса мынозы. Чакламын луозы жуг-жаг уян интыос, зор ву кошкон гумыос но мукет тӥрлык арбериос. Куартолэзе ужрадъёс дыръя йыружъёс пусъемын ӧй вал, вера кун пуш ужъёсъя министерствоысь ёзлэн кивалтӥсез Олег Опарин. Тросгес сюлмаськонъёс кылдытӥзы пичи пиналъёс. Анай-атайёссы соосты калык пӧлын ыштылӥзы. Таӵе 20 пала учыр пусъемын вал. Нылпиосты полицейскойёс ог час куспын шедьтылӥзы. Олег Опарин ӵектэ: праздникын нылпидэс ыштӥды ке, чик ӝегаськытэк югдурез утисьёслы вазиськылэ. Музъемлэн, солэн пӧртэм сэрегъёсызлэн, отын улӥсь калыкъёслэн узырлыкъёссы но аспӧртэмлыкъёссы сярысь верась «Моя планета» тодмо телеканал бесермянъёс сярысь документальной фильм дася. Та нуналъёсы Глазовын, Юкаменск но Балезино ёросъёсын съёмкаос мынозы. Журналистъёс пыриськозы бесермянъёслэн Кырбан йӧскалык праздниказы но. Со ортчоз Балезино ёросысь Юнда черкогуртын 15-тӥ инвожое. Ӵапак отын Москваысь куноос бесермянъёслэн вашкала но туала сям-йылолъёсынызы тодматскыны чаклало. Вуозы Шамарданэ, Юкаменск районысь, Пышкетэ, бесермянский музей, Юндае тоже вуозы. Вань соослэн сценарный планзы, вераськемын ни, кинэ соос снимать карозы геройёссы. Со геройёсты снимать карозы и гуртын, и республиканский праздникын Юндаын. Та дырлы ваньмыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом тӥледыз котьку сямен ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.